ሰላም ውድ ተማሪዎች እንዴት ቆያችሁ? ዛሬ በዚህ ቪዲዮ የግሬድ 10 ባዮሎጂ ከዩኒት 1 የተወጣጡ መልቲፕል ቾይስ ጥያቄዎችን አብረን እንሰራለን። ከዚህ በፊት የዩኒት 1 ፉል ቪዲዮ በፓወርፖይንት አድርጌ ሙሉ ቪዲዮ ሰርችላችሁ ነበረ። እሱን ቪዲዮ ያላያችሁ ሙሉ ቪዲዮ እንድታዩ ሪከመንድ አደርጋለሁ። እነሱን እዛ ላይ ፓወርፖይንቱን በደንብ አድርጌ ላብራራላችሁ ሞክሬያለሁ። እሱን መጀመሪያ እንድታዩ ሪከመንድ አደርጋለሁ። ከዛ እንትን የወጡ ናቸው እነዚህ ጥያቄዎች ወደ 40 የሚጠጉ መልቲፕል ቾይስ ጥያቄዎች ናቸው። ከዩኒት 1 ሰብ ፊልድስ ኦፍ ባዮሎጂ ከሚለው ምዕራፍ የተወጣጡ ጥያቄዎች ናቸው። በዋናነት እነዚህ ጥያቄዎች ስናዘጋጅ እናንተ ለኤግዛም ሊጠቅማችሁ የክፍል ሊሆን ይችላል የፋይናል ኤግዛማችሁ ላይ እንደዚሁም ከወዲሁ ለናሽናል ኤግዛምም የተዘጋጁ ልጆች ስለሚጠቅማችሁ በዛ መልኩ ያዘጋጀንላችሁ ጥያቄዎች ናቸው። ይህን ፒዲኤፍ የምትፈልጉ ከሆነ ቴሌግራማችን ላይ @a1 studies ቴሌግራም ኮሜንት ላይ ባለው ወይም እዚህ ጋር እንደምታዩት ቴሌግራማችን ላይ a1 studies ላይ ገብታችሁ አክሰስ ማድረግ ትችላላችሁ። እዛ ላይ ታገኛላችሁ። ኦኬ እንጀምር። የመጀመሪያው ጥያቄ which specialized subdiscipline of zoology focuses exclusively on the study of birds? ስለ bird exclusively የሚያጠናው የሰብዲሲፕሊን ኦፍ ዞሎጂ የትኛው ነው? ኤ ኢክቶሎጂ፣ ቢ ማማሎጂ፣ ሲ ኦርኒቶሎጂ፣ ዲ ሄርፔቶሎጂ። የትኛው ነው? ተማሪዎች እንትን ቪዲዮን ፖዝ እያደረጋችሁ መልስ ቀድማችሁ ስሩ። እኔ ቪዲዮ እንዳይረዝም ቶሎ ቶሎ ብዬ መልስ ሰራላችሁ። የትኛው ነው? ኦርኒቶሎጂ ነው ብለናል አይደለም? ኦርኒቶሎጂ በዋናነት የዞሎጂ ሰብ ብራንች ነው። ስለ እጽዋት ስለ በርዶች፣ ስለ ምንድነው በርድ፣ ስለ ወፎች፣ አዕዋፋት ምናምን በዋናነት የሚያጠና። The second, the fundamental importance of green plants to all life on Earth is highlighted by their unique capability to convert solar energy into chemical energy through A. respiration, B. transpiration, C. photosynthesis, B. decomposition. የትኛው ፕሮሰስ ነው? That should be C ነው obviously. photosynthesis እጽዋት ላይት ኤነርጂን ተጠቅመው ወደ ኬሚካል ኤነርጂ ላይት ኤነርጂ ወደ ኬሚካል ኤነርጂ የሚቀይሩበት ነው። በዛም ምግብን የሚያዘጋጁበት ለህይወታቸው አስፈላጊ የሆኑ ምግቦችን የሚያዘጋጁበት ፕሮሰስ። The third one, the subfield of biology that is primarily subdivided based on the type of organism studied. The focus on organisms that cannot be seen with the unaided. A is A zoology, B botany, C microbiology, C D mycology. የትኛው ነው መልስ የሚሆነው? The answer should be microbiology ነው። በዋናነት ሲ ነው መልሳችን። ማይክሮባዮሎጂ ስለ ማይክሮስኮፒክ የሆኑ ኦርጋኒዝሞች በዋናነትም 3 ሰብ ዲቪዥኖች አሉ ብለናል። ከሶስቱ ሰብ ዲቪዥኖች ማይክሮባዮሎጂ ፕራይመሪ ታይፕ ኦፍ ኦርጋኒዝም ስተዲ ፎከስ ኦን ኦርጋኒዝም ዛት ካንኖት ሲ አወር ኔክድ በእኛ አይናችን የማይታዩ ጥቃቅን እንትኖችን ያጠናል። For the study of the bodily structure of humans, animals and other living organisms often revealed by dissection is specifically known as A. histology, B. anatomy, C. morphology, D. cytology. የትኛው ነው? the study of bodily structure የሚያጠው ምንድነው? አናቶሚ ነው። ቢ ነው መልሳችን። አናቶሚ በዋናነት ፎከስ የሚያደርገው ስትራክቸር ኦፍ ኦርጋኒዝሞች ላይ ብዙ ጊዜ እንትን ዲሴክት በማድረግ የምናጠናው ቢ ይሆናል።
Fifth, if a biologist is investigating the normal function of various organisms and their parts within a living organism, example, digestion or photosynthesis, they are primarily engaged in the field of የትኛው ፊልድ ነው እንግዲህ ነው? አናቶሚ፣ ፊዚዮሎጂ፣ ሞለኩላር ባዮሎጂ፣ ኢኮሎጂ የትኛው ፊልድ ነው? ሲስተማቸው ይሄ ፈንክሽን ጋር ምናምን የሚለው ከዳይጀሽን ፎቶሲንቴሲስ ጋር ምናምን ፊዚዮሎጂ ነው። ታንሳሽሊ ፊዚዮሎጂ ቢ ነው። ፊዚዮሎጂ እንዴት ህይወት ያላቸው ኦርጋኒዝሞች ሲስተማቸው እንዴት ፈንክሽን እንደሚያደርግ በስፋት ያጠናል። The scientific field concerned with the origin, growth and the structure of organism from the past, typically by studying fossilized remains, is A. Embryology, B. Evolution, C. Paleontology, D. Taxonomy. የትኛው ነው ትክክለኛ መልስ የሚሆነው? answer should be C. ፓሊዮንቶሎጂ ነው። ፓሊዮንቶሎጂ በተለይም ቅሪተ አካል እነዚህ ፎሲልድ ሪሜኖችን ያጠናል። የጥንት ህይወት ምን እንደሚመስል አንሸንት ላይፍ ኢቮሉሽነሪ ሂስትሪ ምን እንደሚመስል ለማጥናት ፎሲል ፊሎችን ቅሪተ አካላትን ያጠናል። Number 7, the understanding of the structure of lipids and the proteins that form the cell membrane is primarily rooted in the principle of which are related science? A. Physics, B. Chemistry, C. Geology, D. Mathematics. የትኛው ነው መልስ የሚሆነው? The answer should be B. Chemistry. I don't በቪዲዮአችሁ ላይ ቪዲዮ በሰራሁት ላይ በደንብ አይተናል። ከምሳሌ ጋር አድርገን መጽሐፋችሁ ላይ ባለው ቴብል ላይ በግልጽ ተቀምጧል። እነዚህ ፕሪንሲፕል ባዮሎጂ ብቻውን የሚቆም አይደለም ብለን ከሌሎች ዲስፕሊን ጋር በተለይ ስፔሻሊ ከኬሚስትሪ ጋር በብዙ መልኩ የኛ ቦዲ ባዮሎጂ በዋነኛነት ምንም እንኳን ከሊቪንግ ኦርጋኒዝሞችን ቢያጠናም እኛ ቦዲ ቢውልድ የተደረገባቸው ብዙ ነን ሊቪንግ ኦርጋኒክ ሚሆን ኢንኦርጋኒክ ሰብስታንሶች አሉ። በብዛት ባዮሎጂ ከኬሚስትሪ ጋር በብዙ መልኩ ያጠናው። እዚህ ጋር ስለ ሊፒዶች ምናምን ፕሮቲኖች ሴል ሜምብሬናችን ከነዛ ነው ቢውልድ የተደረገው። ስለዚህ እነዚህን ኦርጋኒክ ኮምፓውንዶች በምናጠና ጊዜ ከኬሚስትሪ ጋር ባዮሎጂ the phenomenon of water moving from the roots to the leaves in plants relies on properties of liquids such as cohesion, adhesion, and the surface tension. This mechanism requires knowledge from the field of A. Chemistry, B. Physics, C. Biology, D. Geology. የትኛው ነው መልሳችን? እንግዲህ ኮሄዥን፣ አድሄዥን እነዚህ የወተር ፕሮፐርቲዎች በዋናነት ከፊዚካል ፎርስ ጋር የተያዙ ናቸው። በብዛት በፊዚክስ የሚጠኑ ናቸው። ፎርስ በብዛት ስለ ፎርስ የሚያጠናው ፊዚክስ ነው። እነዚህ ኮሄዥን፣ አድሄዥን ባዮሎጂ በተለይ ፕላንቶች ላይ ወተር ራይዝ በሚያደርግ ጊዜ እነዚህን የፊዚክስ ፕሪንሲፕሎችን ከባዮሎጂ ጋር አብረን እናያለን ማለት ነው። አንተ ሹድ ቢ ፊዚክስ ይሆናል። ይህንንም በደንብ አይተናል። The observation and the elimination of salts by excretory system crucial for maintaining acid-base equilibrium and the pH highlighted the interrelationship between biology and the physics, B. Geology, C. Chemistry, D. Earth science. እነዚህ የፒኤች አሲድ ቤዝ ኢኩሊብሪየም ከኤክስክራቶሪ ሲስተማችን ጋር በአብዞርቤሽን እና ኤሊሚኔሽን ሳልት በምናደርግ ጊዜ
ይሄ ጽንሰ ሀሳቦች ከየትኛው ባዮሎጂ ከየትኛው ጋር ሞር ኢንተርሌት በሚያደርግበት ጊዜ ነው? አንሰር ሹድ ቢ ኬሚስትሪ ነው። ይሄኛውም በግልጽ መጽሐፋችሁ ላይ ተቀምጧል፣ አብረን አይተን ነበረ። Number 10, which field is an example of pure biology? ፒውር ባዮሎጂን በሰፊው ተመልክተናል። የትኛው ነው ኤግዛምፕል ሊሆነን የሚችለው ለፒውር ባዮሎጂ? ኤ ጄኔቲክ ኢንጂነሪንግ፣ ቢ ፎረንሲክ ሳይንስ፣ ሲ studying the reproductive behavior of an endemic bird species and developing disease resistant crops in agriculture. የትኛው ነው? The answer should be studying reproductive behavior of an endemic bird species. ፒውር ባዮሎጂ በዋናነት ፎከስ የሚያደርገው ላይፍ በራሱ ያን አንደርስታንድ ማድረግ ነው፣ ቲዎሬቲካሊ ማለት ነው። ለምሳሌ እንደ ሪፕሮዳክቲቭ ቢሄቪየር፣ ናቹራል ሪፕሮዳክቲቭ ቢሄቪየር ምን እንደሚመስል ምናምን በአጠቃላይ ሌሎች በብዛት ከአፕላይድ ባዮሎጂ ጋር የተያያዙ ናቸው ማለት ነው። 11. Applied biology is best defined as the field that uses biological knowledge for practical purpose like gardening, forestry, or poultry. This is analogous to the relationship between A. Physiology and medicine, B. Anatomy and surgery, C. Botany and mycology, D. Zoology and entomology. Best defined as applied biology uses biological knowledge for practical purposes like gardening, forestry, anatomy and surgery. በአፕላይድ ባዮሎጂ በዋናነት ከፒውር ባዮሎጂን ይጠቀማል። ልክ ሰርጀሪ ለአናቶሚካል አንደርስታንዲንግ የሰውነት አካላችንን ምናምን አናቶሚ በደንብ ያጠናል። ሰርጀሪ ደግሞ የተግባሩን የአናቶሚ እውቀታችን ለሰርጀሪ እንጠቀመዋለን። ቢ ይሆናል። the process of extracting a selected gene from one organism and inserting it into another to create a new combination of gene is known as ቀላል ጥያቄ ነው። ኤ ጄኔቲክ ኢንጂነሪንግ፣ ቢ ባዮቴክኖሎጂ፣ ሲ ባዮ ኢንፎርማቲክስ፣ ዲ ባዮሜዲካል ኢንጂነሪንግ። የትኛው ነው መልስ የሚሆነው? ኦብቪየስሊ ጄኔቲክ ኢንጂነሪንግ ነው። በተለይም ጂኖችን ትራንስፌር ሞዲፋይ በማድረግ አዳዲስ ባህሪ ያላቸውን ጂኖች ትሪት ያላቸውን ፕሮዲስ ማድረግ ነው በዋናነት ጄኔቲክ ኢንጂነሪንግ። 13. Which scientist is credited with inventing method for making strong lens that lead to the first observation of bacteria and the cell vacuole ይለናል። A. Robert Koch, B. Louis Pasteur, C. Anton van Leeuwenhoek, D. Galen። ማን ነው? አንቶን ቫን ሊውንሆክ ነው። በዋናነት ሌንስ ሜኪንግን በጣም ኢምፕሩቭ ያደረገ ማይክሮ ኦርጋኒዝሞችን ለማየት እንዲገራለን ያስቻለ ሳይንቲስት ነው። The modern evolutionary synthesis which forms the foundation of much biological endeavor is a combination of Charles Darwin theory of natural selection and the genetic law discovered by በማን ነው? A. Aristotle, B. Gregor Mendel, C. Carl Linnaeus, D. Robert Koch። የትኛው ነው? answer should be Gregor Mendel። የግሬገር መንደል ፋዘር ኦፍ ጄኔቲክስ ይባላል። የሱ ስራ በዋናነት
ሄሪዲተሪ ላይ ሰራው ለጄኔቲክ ሜካኒዝም በዳርዊን ቲዮሪ ፎር ለናቹራል ሴሌክሽን ከፍተኛ አስተዋጽኦ አድርጓል። Greek physician who efforted to transform medical science by distinguishing between vein and artery and recognizing the lyrics produced voice was A. Galen, B. Aristotle, C. Robert Koch, D. Lewis Pasteur. And ቃል በቃል አይተነዋል። ጌለን ነው። በተለይ ስለ ኤርሊ ይሄ ሜዲካል አንደርስታንዲንግ የነበረው ፊዚሽያን ነው። በተለይ በአናቶሚ ፊዚዮሎጂ በከፍተኛ ሁኔታ አድቫንስ በማለት ለመጀመሪያ ጊዜ የቬን እና አርተሪን ዲስቲንግዊሽ በሜዲካል ሳይንስ ያደረገ ትልቅ ሳይንቲስት ነው። ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን ያለው ሳይንቲስት ነው። Louis Pasteur's work with the microscope in the 1860 led to the germ theory of disease, revolutionizing medicine by placing the belief that disease originated from A. genetic abnormality, B. evil spirit or god, C. poor nutrition, D. environmental traits. የኒውስ ፓስቸር ስራ በተለይ ማይክሮስኮፕን ተጠቅመው በ1860 ላይ የጀርም ቲዮሪን ኢንትሮዲዩስ ማድረጉ በተለይ በሕክምናው ዘርፍ ትልቅ አብዮትን ፈጥሯል። ያን ከምን አንፃር በተለይ ምንን አስተሳሰብን ቀይሯል ነው የሚለን። that should be በፊት በተለይ በስፖንታኒየስ ጀነሬሽን እና ከዛ በፊት ሰዎች በሽታ ሲይዛቸው በሽታ በቃ ሁሉም በሽታ የሚመጣው በቃ ፈጣሪ ስለተቆጣ ነው። ማንም ሰው ቢሆን ከታመመ እንደዛ ተብሎ ነበር የሚታሰበው። የፈጣሪ ቁጣ ነው ተብሎ ነበር የሚታሰበው። ጥሩም ሰው ሆነ መጥፎ ሰው በዛ ምክንያት ነው ምናምን ተብሎ ይታሰብ ነበር። ያንን ነው በዋናነት ያን አስተሳሰብ እንዲቀየር አድርጓል። ኒውስ ፓስተር በተለይ ጀርም ቲዮሪ ማይክሮ ኦርጋኒዝሞች በሽታን እንደሚያመጡ ኮዝ እንደሚያደርጉ ፕሩቭ ካደረገ in the medical field, one crucial application of the microscope in hospital laboratories today is to A. determine the exact magnification power of lenses, B. analyze DNA sequence for evolutionary relationships, C. identify the specific microbes causing an infection, D. study the atomic structure of a cell. መልሳችን የሚሆነው ሲ ነው የሚሆነው። identifying the specific microbe causing an infection. ሜዲካል ላቦራቶሪ ላይ ያሉ ማይክሮስኮፖች ማይክሮቦችን አይደንቲፋይ እናደርግ ኢንፌክሽን የሚያመጡ ማይክሮቦችን አይደንቲፋይ እናደርግ ያ ደግሞ ትክክለኛውን ሕክምና ለመስጠት ያስችለናል ማለት ነው። 18 The principle of genetics began to advance rapidly after the rediscovery of the work and the laws established by A. Robert Koch, B. Schwann and Sheldon, C. Gregor Mendel, D. Galen. የማን ስራ ነው? በጄኔቲክስ ትልቅ እንትን ያመጣው ወይስኒ ግሬገር መንደል ነው። ሲ ትክክለኛ መልስ ይሆናል ማለት ነው። በተለይ ሄሪዲተሪ ላይ የግሬገር መንደል ዲስከቨሪ ጄኔቲክስ በፍጥነት እንዲያደርግ ካስቻሉ ግኝቶች ነው። 19 Dr. Akhlin Lemma crucially discovered involved using the local path involved soapberry to control schistosomiasis
by killing A. the parasitic flatworm in humans, B. the freshwater snails, C. snails that carry the parasite, C. bacteria causing secondary infection, D. mosquito larva in stagnant water ይላል። የአክሊሉ ለማ ዲስከቨሪ ሎካል ፕላንቶችን በመጠቀም መልሳችን የሚሆነው the freshwater snails that carry parasite B የሆነ ዶክተር አክሊሉ እንዶድን ተጠቅሞ ናቹራሊ ሞልቲሳይድን እንትን ሊል የሚችል ፍሬሽዋተር ስኔሎችን መግደል የሚችል መድኃኒት የቀመመ ነው። ብልሃርዚያን ኬሪ ያደረጉ እንትኖች ለመግደል 20 Professor Gabisa Ejita was awarded the prestigious World Food Prize for developing hybrid varieties of A. wheat, B. F. C. sorghum, D. maize. Professor Ejita የምን ሃይብሪድ ነው? ሶርገም ነው አይደል? ነበር ሲ ሶርገም ሃይብሪድ ነው። ከፍተኛ ምርት መስጠት የሚችል ድሮትን ሬዚስት የሚያደርግ ማለትም በትንሽ ውሃ በመጠቀም ድሮትን ሬዚስት በማድረግ ከፍተኛ ውጤት ያለው ለፉድ ሴኩሪቲ በአፍሪካም በኢትዮጵያም ትልቅ አስተዋጽኦ ያደረገ ሳይንቲስት ነው። በተለይ ደረቃማ አካባቢዎች ላይ ላሉ ማህበረሰቦች። ሌላው 21 the use of the plant moringa moringa senopotella ይሄ ሳይንቲፊክ ኔሙ ነው። ሽፈራው ወይም አለኮ ሸካታ in medicine and nutrition is one of notable research area of በዚህ ላይ ከፍተኛ ሪሰርች ያደረገው ወይ ያደረገችው ማለት ዶክተር አክሊሉ ለማ፣ ፕሮፌሰር ጋቢሳ ሊዮስ ፓስተር፣ ፕሮፌሰር ያለም ፀሐይ ሙከን። ይህም በደንብ አይተናል አይደለ? ማነች? ፕሮፌሰር ያለም ፀሐይ ፕሮፌሰር ያለም ፀሐይ ሙከን በሜዲካል ብራንች እና ሞሪንጋ ምናምን በተለይም ከኒውትሪሽን አንፃር ከጤና አንፃር ከፍተኛ ጥቅም እንዳለው ብዙ ሪሰርች ሰርታበታለች። 22 which pairs of scientists are known for constructing the double helix model DNA explaining replication and hereditary ናቸው? ዊልመን and Campbell, Mendel and Darwin, Koch and Pasteur, Watson and Crick ናቸው? ደብል ሄሊክስ ላይ እንትን ያሉት ዳንሰር ዲ ነው። ዋትሰን እና ክሪክ ናቸው የደብል ሄሊክስ ሞዴልን እንትን ያሉት። ጄኔቲክ ኢንፎርሜሽን በዛ መልኩ ፓስ እንደሚሆን አስቀምጧል። the contribution of Carl Linus that remains standard in biology today is a development of vaccine, B. discovery of dominant and recessive genes, C. concept of ladder of life, D. system of classification with taxonomy. Carl Linus ምን ላይ ነው ዴቨሎፕ ያደረገው? በዋናነት ታክሶኖሚ ነው። ሲስተም ኦፍ ክላሲፊኬሽን ላይ ነው። ሄራርኪካል ሲስተም ለኖሜንክላቸር ኔሚንግ ሲስተምን ከመፍጠር ሊቪንግ ኦርጋኒዝሞችን ክላሲፋይ በማድረግ ማለት ነው። 24 which key figure known as the father of modern bacteriology identifying bacteria causing tuberculosis, cholera, anthrax ማን ነው? ይሄ ኪ ፊገር
A. Louis Pasteur, B. Robert Koch, C. Galen, D. Charles Darwin። ማንን ነው ሞደርን ፋዘር ኦፍ ሞደርን ባዮ ባክቴሪዮሎጂ ያልነው? ለዘመናዊ ሕክምናም ትልቅ አስተዋጽኦ ያደረገ ሳይንቲስት ነው ብለናል። ማን ነው? answer should be ሮበርት ኮች ነው። ቢ ሮበርት ኮች ነው። ትልቅ የጀርም ቲዮሪን ኮንፈርም በማድረግ ስፔሲፊክ የሆኑ ባክቴሪያዎች ለስፔሲፊክ የሆነ በሽታ ሪስፖንሲብል ናቸው ምናምን ብሎ አስቀምጧል ብለናል። Robert Koch. Field biologists use the microscope in ecosystem studies mainly to A. Perform tissue analysis for genetic abnormality, B. Examine extraction on forensic evidence, C. Even new curative medication like penicillin, D. Identify microscopic organism to detect environmental threats. Field biologists ለማይክሮስኮፕን ኢኮሲስተም በሚያጠኑ ጊዜ እንዲጠቀሙ ይችላሉ። የትኛው ነው ቤስት አንሰር ሊሆን ይችላል? ዲ ትክክለኛ መልስ ይሆናል። አይደንቲፋይ ማይክሮስኮፒክ ኦርጋኒዝም ቱ ዲቴክት ኢንቫይሮንመንታል ትሬቶች ማይክሮስኮፕን በመጠቀም ባዮሎጂስት ወይም ስለ ኢኮሲስተም የሚያጠኑ ኢኮሎጂስቶች ማይክሮ ኦርጋኒዝሞች በኢኮሲስተም ያለ ፖዚቲቭሊ ሊሆን ይችላል ከሄልዝ አንፃር ወይ ከፖሊሽን አንፃር ያለው ነገር አይደንቲፋይ ለማድረግ ይጠቀማል። The invention of the powerful electron microscope has enabled scientists to powerful electron microscope ሳይንቲስቶችን ምን እንዲያደርጉ አስችሏቸው? A. Study the function of the cell nucleus, B. Diagnose common disease like influenza, C. Characterize virus at their atomic level, D. Clone mammals using nuclear transfer. Which one is the best answer? The answer should be C. Characterize virus at their atomic level. ኤሌክትሮን ማይክሮስኮፖች አቶሚክ ሌቭል ያሉ ነገሮችን ቪዥዋላይዝ እንድናደርግ አስችሎናል። ልክ እንደ ቫይረሶች የቫይረሶችን ስትራክቸራቸውን ሞለኩላር ስትራክቸር ኢንተራክሽናቸውን ምናምን እንድንረዳን ለእነሱም መድኃኒት እንድናዘጋጅ አስችሏል። In forensic science, the microscope is used to analyze evidence such as bullet extraction to determine the age of crime scene, B. Match bullets to particular guns, C. Analyze the genetic makeup of the victim, D. Identify different types of microbes present. The answer should be ቃል በቃል ተመልክተ አናላይዝ ጄኔቲክ ማች ቡሌቱን ለማድረግ ፎረንሲክ ሳይንስ ላይ በከፍተኛ ሁኔታ ማይክሮስኮፖችን በመጠቀም ኤግዛማይን ማድረግ እንችላለን ብለናል። A major benefit of sorghum varieties developed by Professor Gabisa Ejeta is their ability to grow quickly in saline soil, B. Increase nitrogen fixation in the soil, C. Be harvested year-round, D. Requires less water and yield more gain. የፕሮፌሰር ጋቢሳ እጀታ ሃይብሪድ የሆኑ ሶርገሞች ምን አይነት ጥቅም ይሰጡናል ነው ያለው? አንሰር ሹድ ቢ ዲ ነው የሚሆነው። ሪኩዌርስ ሌስ ይሄ እንትን ድሮትን ሪዚስት የማድረግ አቅም አላቸው እና ከፍተኛ ምርታማነት አላቸው። ክሮፕ ፕሮዳክቲቪቲያቸው በእነዚህ ደረቅ በሆኑ አካባቢዎች ላይ ከፍተኛ በመሆኑ ከፍተኛ በምግብ ዋስትና ላይ ከፍተኛ በምግብ እንትን ላይ አፍሪካ ላይም ኢትዮጵያ ላይ ትልቅ አስተዋጽኦ ማበርከት ችሏል።
ይሄውንም ቃል መጥቷል። Schistosomiasis studied by Dr. Aklilu Lemma mainly affects people who schistosomiasis የትኞቹን ማህበረሰቦች ነው affect የሚያደርገው? live in dry arid region, eat contaminated meat, see drink or bathe the contaminated fresh water, do work or wash in shallow sea waters. Schistosomiasis የትኞቹን ማህበረሰቦች ነው በዋነኛነት የሚለው? drink or bathe in contaminated fresh water አይደል? parasitic disease ነው ብለናል። በዋነኛነት እነሱን ፍሬሽ ዋተር አካባቢ ያሉ ስኔሎች በዛ ነው ዴቨሎፕ የሚሆነው እንትኑ እነሱ በጣም ተጋላጭ ይሆናሉ። አንዛሽ ዲዌት ሲ ይሆናል። 30 in addition to medicinal plant research, Professor Yalamzahi Mukona studied pesticides hazard in which region of Ethiopia? Northern Highland, Rift Valley regions like upper Awash and horticultural farms, C western lowlands, D eastern deserts. Yes, line of Yalamzahi Mukona በዋናነት ኢንቫይሮንመንታል ሪሰርቿን ፎከስ ያደረገችው አንሳሽን ቢ ነው። ሪፍት ቫሊ ሪጅን አፐር አዋሽ እና ሆርቲካልቸር ፋርም አካባቢ ኢንቫይሮንመንታል ሪሰርቿን በዋነኛነት እዛ አካባቢ ፎከስ አድርጋለች። በተለይ ፔስቲሳይዶች እንዴት በእነዚህ ስምጥ ሸለቆ ሪፍት ቫሊ አካባቢዎች ላይ የአዋሽ ከፍተኛ ቦታዎች ያሉ ፋርሞችን ተመረ ዛሬ ያለው በዋነኛነት እዛ አካባቢ ነው ጥናቷን ያደረገችው ብለናል። በአንሳሽን If a biologist is studying the internal and external form and the structure of a new species of mammal, the specific field of study they are engaged in is A. Anatomy, B. Physiology, C. Ecology, D. Morphology. Internal and external form of structure አይ ማለት ነው። ኢንተርናል ኤንድ ኤክስተርናል የትኛው ነው? አንሳር should be ሞርፎሎጂ ነው። ዲ ሞርፎሎጂ በዋናነት ፎከስ የሚያደርገው ኤክስተርናል እና ኢንተርናል ስትራክቸር ኦፍ ኦርጋኒዝም ላይ ነው። ለዚሁም ሼፓቸውን ምናምን ፎርማቸውን ዲስክራይብ ያደርግልናል። which specific subdiscipline of microbiology የማይክሮባዮሎጂ ስፔሲፊክ ሰብዲሲፕሊኖችን ተመልክተናል። is dedicated to the study of microscopic organisms such as mushrooms and yeasts. የትኛው ሰብዲሲፕሊን ነው? bacteriology, mycology, parasitology, virology. ማነው? ስለ ማይክሮሳቻስ ሙሽሩም ሚስት እነዚህ የፈንጋዮች ናቸው። ሙሽሩም ሚስት ምናምን ስለዚህ ስለ ፈንገስ ያጠናው የትኛው ነው? ለላ ማይኮሎጂ ነው። essentially ማይኮሎጂ ብራንች ኦፍ ባዮሎጂ በማይክሮ ባዮሎጂ ውስጥ ያለ ማለት ነው። በዋናነት ስለ ፈንገሶች እነዚህ አሁን ያልናቸው ይስት ሙሽሩም ሌሎች ሞልድ ምናምን እነሱ በዋናነት ያጠናል። an applied science that draws heavily upon the principle and the finding of botany to manage forests and produce timber and other resources is applied science, horticulture, forestry, agriculture, entomology. Finding botany manage forests produce timber ስላለ ይሄ obviously ግልጽ ነው። የትኛው ነው የሚሆነው? ቢ ፎረስተሪ ይሆናል። ፎረስተሪ ቦታኒካል የሆኑ ናውሌጆችን ለዘላቂ የሆነ አካባቢን ጥበቃ ደኖችን
wood production ምናምን applied science, forestry, which a branch of biology focus on details of tissue structure, examining how cells are organized into functional group. የትኛው ሰብ branch of biology? Cytology, molecular biology, cell biology, histology. The microscopic study of tissue ምንድነው ነው ያልነው? ሂስቶሎጂ ነው። ይሄን ዳታሶ ሂስቶሎጂ ስለ ቲሹዎች በማይክሮስኮፒክ ሌቭል የሚያጠና ነው። እንዴት ሴሎች ኦርጋናይዝ እንደሚሆኑ ያው ቲሹዎች ከሴሎች ተመሳሳይ ሴሎች ነው ቲሹዎች የሚፈጠሩ ሂስቶሎጂ ነው። The field of biology that studies heredity and variation, examining how traits are passed from one generation to the next, is called senior field of biology ነው። Ecology, embryology, taxonomy, genetics. ስለ ሄሪዲተሪ የሚያጠናው የትኛው ነው? ጄኔቲክስ ስለ ዘር ከአንድ ትውልድ ወደ አንድ ትውልድ እንዴት በጀነሬሽን መሀል ከወላጆች ወደ ኦፍስፕሪንግ እንዴት እንደሚተላለፍ ያጠናል። When studying the interaction of organisms with their environment, including food chain and biomass distribution, a biologist is working with the field of A. Morphology, B. Ecology, C. Physiology, D. Anatomy. When studying the interaction of organisms with their environment, including food chain, biomass distribution, biologists working with the field of morphology, ecology, physiology, anatomy. ቀላል ጥያቄ ነው። ኢንቫይሮንመንት ምናምን ነው ኢኮሎጂስት ነው። ምንም ጥያቄ የለውም። ኢኮሎጂ እነሱ በዋናነት ኤክስፕሎር ያደረጉ ከነዚህ ሊቪንግ ኦርጋኒዝሞች ከአካባቢያቸው ጋር እንዴት ኢንተራክት እንደሚያደርጉ ምናምን የመሳሰሉ ካላቸው ፊዚካል ሰራውንዲንግ ጋር በምን አይነት ሁኔታ ከአካባቢያቸው ጋር ከስነ ምህዳሩ እንዴት እንደሚኖሩ ምናምን ያጠናሉ። 37 The release of energy during respiration, specifically involving the electron transport chain, primarily involved principle of ከዚህ ጋር የሚሄድ ኦሪጂኔት ፕሪንሲፕል ነው የባዮሎጂ እውቀት። A. Physics due to energy transfer, B. Chemistry due to redox reaction and energy transfer, C. Mathematics due to complex calculations, D. Geology due to mineral involvement. ይህን ምንድነው ያለው? የኤሌክትሮን ትራንስፖርት ቼን ሳይ በኦክሲዴሽን ሪዳክሽን ምናምን ሪዶክስ ሪአክሽን ምንለው ኦክሲዴሽን ሪዳክሽን ትልቅ የኬሚስትሪ ኮንሰፕት ነው። ዋን ኦፍ ዘ ኮር ኮንሰፕት ኦፍ ኬሚስትሪ ነው የሪዶክስ ሪአክሽን። ስለዚህ በሪስፓይሬሽን ጊዜ ኤሌክትሮን ትራንስፖርት ቼን ምናምን ይሄ ከኬሚስትሪ ጋር 38 which discipline uses computer programs to determine protein function and establish evolutionary relationship by analyzing DNA and amino acid sequence. የትኛው ነው? ባዮሎጂ የኮምፒውተር ፕሮግራሞች ላይ ከኮምፒውተር ሳይንስ ጋር አንድ ላይ በመሆን በተለይ ፕሮቲን ፈንክሽን ጋር ምናምን ያሉ ነገሮችን ለማጥናት እንትን የሚረዳን። ጄኔቲክስ፣ ባዮቴክኖሎጂ፣ ባዮሜዲካል ኢንጂነሪንግ፣ ባዮ ኢንፎርማቲክስ። አሳሾች ቢ ምንድነው ብለናል? የባዮሎጂ እና የኮምፒውተር ሳይንስ ወይ ኮምፒውተር ፕሮግራሚንግ እውቀትን አንድ ላይ እንትን ያለው ባዮ ኢንፎርማቲክስ ነው። ዲ ነው ማለት ነው። ባዮ ኢንፎርማቲክስ የባዮሎጂ እና የኮምፒውተር ፕሮግራሞችን ለባዮሎጂካል ዴታዎችን አናላይዝ ለማድረግ ይጠቀማል። ልክ እንደ ጂኖችን እንደ ፕሮቲኖችን ምናምን ዴታዎችን አናላይዝ ለማድረግ እንጠቀማል። The field that combines engineering principles with biology and medicine to create advancements such as artificial organs or medical devices. የትኛው ፊልድ ነው? A. Genetic engineering, B. Biotechnology, C. Forensic science, D. Biomedical engineering. የትኛው ፊልድ ነው? እነዚህ አርቲፊሻል ሄርስ፣ አርቲፊሻል እጆችን፣ አርቲፊሻል እግሮችን ምናምን
የኢንጂነሪንግ ኮንሰፕትን በመጠቀም እንትን የሚልን ባዮሜዲካል ኢንጂነሮች ናቸው። ኤክስሬ ማሽኖችን ምናምን እንትን that answer should be D. The last question but not the least one is 40ኛው ጥያቄያችን which application represents a function of biotechnology የባዮቴክኖሎጂ function የሚገልጽልን የትኛው ነው? A using DNA pattern to solve a crime, B producing a genetically modified animal that resists disease, C classifying new species based on evolutionary history, D studying the internal structure of the human ear. የትኛው ነው ባዮቴክኖሎጂ እውቀትን የሚጠቀመው? አሳሾጂ ቢ ነው አይደለም? producing genetically modified animals that resist disease ባዮቴክኖሎጂ እውቀቶች በሊቪንግ ሲስተም ወይም ጄኔቲክ ሞዲፊኬሽን ላይ አዳዲስ ፕሮዳክቶችን እንትን ለማለት ዲቨሎፕ ለማድረግ ልክ በሽታ የሚከላከሉ እንስሳት ሊሆኑ ይችላሉ ወይም ሰብሎችን ከማምረት አንፃር ትልቅ አስተዋጽኦ ያደርጋል። ሰው በአጠቃላይ ከዩኒት 1 ያወጣንላችሁ ጥያቄዎች ይህን ትንሽ የቀሩ ጥያቄዎች አሉ። ምናልባት በሌላ ጥቂት የተወሰኑ ጥያቄዎች ይቀራሉ። እነሱን በሌላ ቪዲዮ በፓርት ወይም ሰራላችኋለሁ። ግን በአብዛኛው ሁሉንም ፓርት በዚህ ቪዲዮ ለመንካት ሞክረናል። ጥያቄ አስተያየታችሁን ኮሜንት ላይ ጻፉልኝ። ይሄኛውን ፓወርፖይንት ፒዲኤፍ የምትፈልጉ ከሆነ የጥያቄውን ፒዲኤፍ ቴሌግራማችን ላይ ታገኛላችሁ። ቴሌግራማችን የዮሐንስ ስተዲስ ላይ ማለት ነው። ኮሜንት ላይ ገብታችሁ እዛ ላይ ቴሌግራም ቻናላችን ማግኘት ትችላላችሁ። አሁን ዩቲዩብ ኮሜንት ላይ ባለው ሊንክ መግባት ትችላላችሁ ወይም እዚህ ጋር ባለው ዮሐንስ ስተዲስ ቴሌግራም ላይ ፒዲኤፎችን ሌሎች ኤዱኬሽናል ማቴሪያሎችንም እናንተ የሚጠቅሙ ለሼር እናደርጋለን። ጥያቄ አስተያየታችሁን ኮሜንት ላይ መጻፍ እንዳትረሱ። ኔክስት በሌላ ቪዲዮ እንገናኛለን። ባይ ባይ።